Dèyaq gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m nø shanshér mòngkàí nàshatnøng wa kà vrá gvtvp nø tiqkvt shø̀nlv́m íe. Màtí 24 tut 4 ciq kèní 5 ciq, 24 tut 43 ciq kèní 44 ciq taq vl we mvshǿl íe. Pán nàshatnøng wa kà shø̀ nò we nø ang dang dang angpv̀npv̀n svng gvzá shvla dø vyáshì lúnlv́m rvt shvngøt we kà íe. Yayv́ngø pán vshat ràe wa we nø shagóng yipyú dvzì lòng svng wa we mø̀í vsvng nøt mvcø̀n shanshér pvlàcè dang taq gvzá vyáshì nø mòngkàí shvngøt dvzit dø nøt mvcø̀n pán vshat nø dvté dvtǿngshì rà dang dvtú shvngøt we kà íe. Gvray shanshér mòngkà kadv́ngte ètáò, kadv́ngte èsháò nìgø welòng svng dvpǿ gv̀l nø rvtø̀ vrv̀m taq ètáò èrøò dø tiqdvchá nøt pán vshat nø vdè nøt vdóngø mòngkà cúnshì dø v́l shá ràe. Wedø mø̀í kèní nø vshø̀ng í we íe. Nøngmaq nøt mvcø̀n vshatlv́m ang dang dang v̄le wa bǿshà nø dø yakvt shǿn mvyǿ we dvshat dvzv́r mvyǿ we kà nø kàngpè Yesu Kristuí shvngø̀mré svng lù daq we angni angyaq ang rvtø̀ mvsháshì rvtnø nøt pán nàshatnøng wa we vdóngø dvgǿshì rà we tvrà svng shøn mvyǿ we íe. Màtí 24 tut 44 ciq taq namaq tvlú dègǿshì dánøng pàwálv́m wani namaqí di daqe mèlv́nshà rvtø̀ taq vsvng angcè pè nø døng daknge wa kà Yesuí chaqdvp shø̀n yà ngà. Vkǿ gø kadvgvp kǿlv́m wa we chø̀m angkàng rìí mvsháshì wa kà shø̀ nòe. Lasháò pà í nìnø chø̀m svng la mvgòng ra dø mvkø̄ ra dø pán vshat ang chø̀m angkàng rìí vcú ngò ni we íe. Vsvng vkǿ nø kadvgvp di ra we kø̄ ra we rvtø̀ mvsháshì padø vkàng Yesu Kristuí shvngø̀mré svng vbun nø lù daq we angni ang rvtø̀ mvsháshì. Wervtnø ní vrv̀m rvtø̀ vrv̀m pán nàshatnøng wa dèsha nì we cā dèzá rì we kà íe. Vrá Màtí 24 tut 37 ciq, Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 6 tut 10 ciq, 11 ciq nvng 13 ciq, Luka 17 tut 26, 27 ciq taq gø vkàng pèí vsvng angcè pè ngà døng dak we angni taq nø Nowa angni taq í yà ngì dø í longe. Nowa nø shù chø̀m svng gòngá mì høq vsvng rì nø vm nø aq nø zvmì lushì nø dvbyoshì nø zvmì shvrú ngvm nø wáshì yà ngì rvtø̀ shvlé yà ngà. Màtí 24 tut 38 nvng 39 ciq welòng dø tiqdvchá ngàí shvngø̀mré svng lù daqì we angni taq gø mònggàng vsvng rì nø vm we aq we byo we pvga gashì we góngsha v́l lúnshìlv́m dvpvt dvzaqshì we paqzí paqrvt dang dvzaqshì we vdálv́m mvgv̀mlv́m dvzaqshì we mapnøt dvshv́ngshì nøt màdvrá dø bv̀nlì wa we vsvng shvt we dvchap we bv̀nlì wa we angpè angmè kà mvtā we pǿnøt màvl vdè nøt wawa cv́nshì nø mònggàng byo we tvrà taq vlín we wawa bø̀n long we svng shanshér mòngkà jv̀mnaí shvyv̄ng we íe. Kv́m we rvcv́ngcèrì shvngbe nøt shvriqshì nø nøt riqkøp nøt vdá we vsvng wáshì rà we rvtø̀ tuq mv̄nshì ráì. Kàngpè Yesu nvng angò lamboq pèlaí dvtá we kà nø mònggàng yachv̀ng lv̀ngdø̀m bàn lv̀ngdø̀m angni nø kàngpè Yesu Kristu rvgaq tø̀m svng nv̀mlat tuq daqì angni kèní Yesu Kristuí shvngø̀mré svng vbun bø we angni shvngbe 2000 nǿng 2000 nǿng jv́n nø lv̀ngdø̀m íe. Shvngø̀mré gø rvgaq yachv̀ng taq v́ldv̀ng walv́m mø̀í angí lùlv́m rvtø̀ vgvnshaq íe. wae. Shini shvngø̀mré svng mèlù daqì ke Yesu Kristuí mvshv́lpvrá kapà rì bø̀n bung we dètá yv̀ngshà. Mati 24 tut 32 ciq 36 ciq, 1 Korintu 15 tut 52 ciq, 1 Tesaloni 4 tut 16 ciq, 2 Tesaloni 1 tut 7 ciq rì taq rø̀ lúnshìe. Kàngpè Yesu rvgaq tø̀m svng mvtuq daq vzv̀ngø nø nv̀mgwè tø̀ng angcvp mør long we svng pv́n nàshatnøng wa yà ngì. Mati 24 tut 33 ciq kèní pv̀ngkaq èrøò dvgvp nv̀mgwè tø̀ng shǿngtø̀ng svng kàshvbóng wàò nø Israel vsvng rì Israel rvp svng shø̀n shø̀ nò nø shvbóng yà ngà kà íe. Yuda vsvng rì Israel vsvng rì nø Babelon móng vshuq zv́ngá mò yv́ng kèní Medi Persian koqkv́m pè Cyrus lvpat taq Babelon kèní Yuda móng Yerusalem dvcøplv́m rvtnø Zerubabelí vsvng rì shø̄ lò nø Yerusalem svng vtv́ng yà ngì. Bagv̀m wáng gø vrá ngò wà yà ngà. Wv́ngzà rìí cìl rìí nø pòni pòyaq bø̀n luò vtùò mvzàn gvcvt nø cìl vshvt we luq nìgø mvna rò dvzaqshì yà ngì. Weyv́ng kèní noqngø̀m chø̀m gø wá ngut yà ngà. Wedvgvp kèní Yuda Israel vsvng rìò 7 nǿng tiq nár røò nø 62 nár vdòngø dvzaqshì yà ngì we íe. Yesu Kristu tuq daqì angni taq angni høqshaq 7 nár nvng 62 nár gøt dèhø̀ mò kvt 69 nár taq nár høq í yà ngì. 62 nár vleá mì weó kàngpè Yesu nø shvt we vhǿm yà ngà. Daniel 9 tut 24, 26 ciq taq dvta nò we angni welòng nø shini 70 nár màhøm maò. Welòng vhømlv́m rvt Yuda vsvng rì nø dènila nv̀mgwè tø̀ng dø angcvp mør nø móng øp we paqzí angpv̀npv̀n vháng vlún we pvga yv̀mga taq dá mvgàmré í we vsvng vl zìdvng vháng we cìldap dvrè rì cìldap rì vsvng rì gvzà luq nø vdá mvgàm we íe. Kvtnvm we v́m aqlv́m paqzí vháng we dvgá wv́ngzà rì móng kèní Israel móng svng lo mv̄nshì ráì we luq lú ngì. Dèni kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà we nv̀mgwè tø̀ng cvp nø mør mvdø̀ng mvrá mì vrà lú ngì we høq íe. Yalòng nø kàngpè Yesuí shvngø̀mré svng lùlv́m yùlá mì. Wervtnø yani yarvtø̀ dvpvt dvgǿ dvcøpshì we nøt pán vshat we v́lràá mì, v́lràv́mshà mémé wa v́l mø, v̀llv́m mø̀í wa nø shanshér pvlàcè dang taq pán vshatlv́m rvtnø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngzø̀l lòng laq lú ni pv̀mrà.